Rabbit. Where's the rabbit? Toy. Gidak nga. Gidaklings. Toy. Gidaklings. Toy. Gidak. Toy. G3. Toy. 3. Toy. 3. Toy. Leaves ata. Toy. Hindi, G3. Gipig nga. May big nga rabbit. Gilola nga rabbit. Gida ay glass na. Toy. Gilola. Gida ata. Toy. Ay naniyana ita. Toy. Ay. Next one. Oh. Ay na jay. Ducklings. Toy. Pig. Where's the pig? Toy. Pig. Duwa nga pig. Toy. Di pa may isa. Toy. Di horse nga. Toy. Ay. Di bird nga ko. Ay, bird ba? Duck. Ducklings? Ducklings? Cat. Cat. Very good. Mm. Ganda ka Zina. Wow! Ducklings! Duck. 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 Very good duck. Oh, rabbit. Where's the rabbit? Again? Toy. Rabbit. Pig. Oh, na di pig. Gisir-sirip na pig. Toy. Jay na pay. Mm. Pay. Na di flower. Mm. Na pay. Mm. Di pay. Oh, na di house. Toy. House. Oh, di pig na gisir-sirip. Oh. Wow, di house ka na eh. O, na di basket. Toy. Yupuan. Toy. Di flower. Toy. Di lola ngay. Di anak ngay. Toy. Di lolo. Toy. Di dabarbas na. Di lolo, dabarbas na. Wow, ni anak ni oh. Hawak na di ting-ting na. Di face. Hindi baso ngay. Cup. Toy. Baso. Toy. Ilaw ata ni ilaw. Wow! Hindi lola nga rabbit ngayon na. Ay, dijay. Wow, di house na. Wow! Wow! House. Toy. House? Ano di hawak na di yana. Ni yana. Toy. Basket? Ay, the flower na. Wow, the flower na. Tas the basket na. Nyata. Duck. Ducklings. Sino man? Morning. Morning.